Okay, Mr. Adrian, I will introduce you for the participants. Okay, now. Sure. Yeah. คุณแอนเดรียนโรมานาเซนนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนวิชา Advanced Photography นะครับที่บันดุง Institute of Technology นะครับที่เมืองเทลคอมโทษนะฮะที่เทลคอม University นะครับที่อินโดนีเซียนะครับท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคภาพถ่ายนะครับโดยเฉพาะการถ่ายภาพภายในสตูดิโอนะฮะท่านจบการศึกษาในระดับปริญญาโทที่ University of East London นะครับที่UK นะครับที่อังกฤษนะฮะท่านมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นช่างภาพมืออาชีพนะครับตลอดจนการบรรยายเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีภาพถ่ายนะครับในระดับประเทศและก็นานาชาตินอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในการจัดแสดงงานอีกมากมายนะครับเช่นหัวข้อชื่อติ๊กติ๊กนะฮะติ๊กติ๊ก right Mr. Adrian Yeah ติ๊กติ๊กจัดแสดงที่เมืองบันดุง Institute of Technology นะครับที่อินโดนีเซียนะครับแล้วก็นิทรรศการภาพถ่ายนะครับ Human in Business นะครับจัดที่ Telkom Institute of Management นะครับและมีนิทรรศการระดับนานาชาตินะครับเช่น Message for West Java to the World นะครับ Facing the New Normal นะครับจัดที่Arctic บันดุงเหมือนกันนะครับท่านมีผลงานอีกมากมายนะครับก็ขอให้พวกเราได้ติดตามชมนะครับ Okay, please Mr. Adrian welcome to Silpakorn University Mr. Adrian please Thank you. Okay, good evening everyone. Well, first of all, thank you for Silpakorn University and Mr. Win for inviting me to this international project, and I am really happy to be able to participate as one of the speakers in this wonderful international project. And I also want to say thank you for the opportunity that I am thrilled to share with you about my favorite topic, which is computational photography. Well, thank you for all the participants to attend this webinar. Thank you. Okay, should I start or you want to translate I will first? translate. ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับโครงการนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิชยานะคะที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่จะได้มาเป็นผู้พูดในวันนี้แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านด้วยค่ะ Okay, before I went with the topic, firstly, well, let me introduce myself again. My name is Adrian Zen, and I am one of the lecturers in Telkom University, and I also do a commercial still life photographer. So my interest is mainly about photography and the development of it from time to time. So for me, it's just fascinating that photography has evolved to what we are know today and the combination of the technology behind it. So I think it's still the same with the discussion that about VR and AR that has been discussed before me. So we both thought about the future of the glimpse of imaginary future. So I think it's going to be related to the theme that you provide in this webinar. ค่ะก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะว่าเขาคือAdrian Zen นะคะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ Telkom University ที่อินโดนีเซียค่ะแล้วก็ทำงานที่เป็น commercial หรือการโฆษณาด้วยแล้วก็เป็นเขาสนใจในเรื่องของภาพถ่ายแล้วก็การพัฒนาภาพถ่ายในเชิงว่ามีวิวัฒนาการของภาพถ่ายยังไงร่วมกับเทคโนโลยีค่ะแล้วก็เขาคิดว่าทอล์กในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการบรรยายเมื่อเช้าของคุณซูนะคะที่เกี่ยวกับ VR และ AR เพราะว่ามันคืออนาคตของเทคโนโลยีและการทำงานร่วมกับศิลปะค่ะผ่านงานภาพถ่ายค่ะ Okay, I will continue with the slide. Okay, so the topic that I am going to tell you is more about computational photography. So what is the word computational means? So the word computational, it's actually related to or using a computers. So if combined with the word photography, it means that doing photography with computers calculation.
Well, in the next slide, I'm going to show you what I mean. ค่ะก่อนอื่นนะคะขออธิบายว่า Computational Photography คืออะไรนะคะComputational Photography หมายถึงการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็เมื่อบวกกับPhotography ซึ่งคือการถ่ายภาพนะคะมันก็จะหมายถึงว่าการใช้การถ่ายภาพโดยใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณค่ะ Okay, so basically, like computational photography is producing an image using the help from the computers. And actually, it can be related to AI, or some of you might have known of artificial intelligence as a brain to produce the images. So the role of human who retouch the images change into a machine that are being programmed to do the task. ถ้าอธิบายกันอย่างง่ายๆนะคะมันก็คือการที่ให้คอมพิวเตอร์มีส่วนในการช่วยถ่ายภาพหรือว่าใช้ AI นะคะก็คือสมองอัจฉริยะในการกระบวนการเนี่ยก็จะใช้เครื่องมือเนี้ยในการ retouch หรือการตกแต่งรูปขึ้นมาแล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพของรูปค่ะ Okay, so why I'm bringing photography into all of this? Well, it's because that photography has already become a part in our daily life. So most of the people nowadays always take photograph like almost every day, anywhere, wherever they are using their smartphone or maybe DSLR or maybe mirrorless cameras, like they are doing photography almost everywhere. ทำไมถึงต้องพูดถึงการถ่ายภาพนะคะเพราะว่าการถ่ายภาพเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราแล้วในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟนกล้อง DSLR หรือว่า mirrorless คือทุกอย่างล้วนเป็นการถ่ายภาพที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ So why it's become available like everywhere? The trigger that makes that photography is widely available, I think it's because of how everyone is using it. It is easier for us to do photography in our everyday life is that the technology supports it. Start from selfies, like posting into social media, streaming, making content. It's make things easier to do. So basically human is a lazy creatures to begin with. So that's why there are technology and there are also designed to support it. การที่การถ่ายภาพนั้นเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้เพราะว่าทุกคนใช้มันทั้งในแง่ของมันเป็นเทคโนโลยีที่ติดตัวกับเราอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่การใช้โซเชียลมีเดียการสตรีมภาพยนตร์หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็การสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอหรืออะไรก็ตามนะคะโดยธรรมดาแล้วมนุษย์ก็คือเป็นก็ค่อนข้างที่จะขี้เกียจแล้วเทคโนโลยีตรงเนี้ยมันก็เอามาตอบสนองในความต้องการในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ And one of the trigger that accelerate all of this is actually it's one of them it's because of pandemic COVID-19 which enable us to use all kind of communication technology and also accelerate to move even further for a transitional period of society 5.0 where everyone is aware and know how to use a computer. And as you know, like society 5.0 is the era of automation and all the works are automatically done by technology, which maybe some of you might thought of robots. ก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เทรนด์นี้มันโตขึ้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์โรคระบาดโควิดที่ทำให้ทุกคนหันเข้าไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้นซึ่งทำให้สังคมของเราก้าวเข้าสู่สังคม 5.0 มันทำให้เรารับรู้แล้วก็ตระหนักถึงความจำเป็นของเทคโนโลยีนี้แล้วก็มันถึงยุคที่ว่าทุกอย่างมันสามารถผลิตได้โดยอัตโนมัติหรือว่าอาจจะก้าวเข้าสู่ที่ว่าความเป็นหุ่นยนต์มากยิ่งขึ้น Well, to start with the best example that I can show you, like when you see on the screen, you might have known that like Google Assistant, one of the smart digital assistants by Google, or maybe you might have known Amazon Alexa or Apple Siri. Like these are artificial intelligence that exist to help us get things done.
even thought that today we haven't used all this kind of approach so much, but in the future, we probably will going to use this. So it allows us to talk with machine and also do our simple task even for taking a photograph. อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ช่วยแบ่งเบาภาระเราได้อย่างเช่น Google Assistant หรือว่าAlexa ที่เป็นของ Amazon แล้วก็ Siri ของApple นะคะมันเป็นเครื่องมือง่ายๆที่เราอาจจะช่วงนี้ยังไม่ได้เป็นที่คนใช้อย่างทั่วถึงแต่ว่ามันก็คืออนาคตที่ว่าพวกเครื่องมือพวกนี้มันสามารถสร้างความสะดวกสบายเราอาจจะทำมีการโต้ตอบสนทนากันแล้วก็สั่งให้เขาทำกิจวัตรง่ายๆหรือว่าสั่งให้เขาเปิดเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ So okay, now let me relate this like in the term of photography first. Even so, digital assistants already inside the part in our daily life, but what is the use of this artificial intelligence in the development of photography? So this is actually the kind of discussion that I would like to talk about with all of you. How can this technology provide us and affecting the development of photographic process in the future? ก็การที่ AI เนี่ยหรือว่าเทคโนโลยีมันสามารถมาช่วยตอบสนองความต้องการของเราเนี่ยมันสามารถช่วยเราในแง่ของการถ่ายภาพยังไงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่คุณเอเดรียนอยากจะสร้างบทสนทนาด้วยว่าเราสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้ในการสร้างภาพถ่ายได้ยังไงบ้าง Okay, before we talk about what is artificial intelligence in the future, I want to take you back to the process of photography in the past first. Well, the first photographic process is available publicly, is called the daguerreotype process, like you've seen on the slide. Well, at that time, the copper plate is a recording medium. So it's really different when you talk about today. Like today, we are advanced to the digital sensor. ก่อนที่จะพูดถึงอนาคตของAI หรือว่าภาพถ่ายในอนาคตค่ะก็อยากจะย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ของภาพถ่ายก่อนอย่างในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือถ่ายภาพในเมื่อก่อนค่ะ What's the name of this equipment again? I'm sorry. Daguerreotype process. ค่ะก็เป็นเครื่องมือนี้นะคะแล้วก็มันจะเป็นการ transfer ภาพลงไปบนแผ่นทองแดงค่ะ And after that process from daguerreotype process that you record an images in a copper plate and then it transforms into a photographic film. Basically, this photographic film, the process is much easier, but it still requires amount of research and exploration to develop one photograph. So it's still the same that this process can be retouched as well in the darkroom, but it's not like the best quality that you can record with it. And this solid film is already advanced to a digital platform. หลังจากแผ่นทองแดงนะคะก็จะมีเริ่มเข้าสู่การพัฒนาเป็นแผ่นฟิล์มนะคะซึ่งก็ง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ว่าการที่จะถ่ายภาพนึงก็ต้องหรือการที่จะสร้างมันขึ้นมาเราก็ต้องผ่านการวิจัยค้นคว้าก่อนแล้วมันก็ใช้เวลาค่อนข้างมากในการที่จะปรับแต่งรูปภาพแต่มันสามารถทำได้ในห้องมืดนะคะแต่ว่าจนถึงตอนนี้มันก็จะถูกพัฒนามาถึงกล้องที่เป็นดิจิตอลมากขึ้น And now that until today, that process has evolved like into digital sensor, which allows the brain like or the chip inside the camera to be able to record an image based on digital data. So this is an opportunity for a machine to take part in evolving that digital data into something more useful. Like for example, like the digital sensor converts all the light into digital data that we see everywhere around the world. We see them like in internet, social media, even inside your phone. Even now what you see on the screen is also a digital data. ส่วนในปัจจุบันนะคะก็จะกลายเป็นกระบวนการที่เป็นดิจิตอลก็คือตัวแผ่นชิปในกล้องเนี่ยก็จะทำหน้าที่บันทึกแล้วก็สร้างเป็นข้อมูลdata ที่เป็นดิจิตอลนะคะ
ส่วนข้อมูลตรงเนี้ยมันสามารถถูกแปลออกมาเป็นภาพอย่างที่เห็นนะคะก็มันทำหน้าที่เก็บแสงแล้วก็ transfer ข้อมูลเนี้ยให้มันเป็นไฟล์ดิจิตอลที่เราเห็นได้อย่างทั่วไปในโซเชียลมีเดียหรือว่าในจอนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ And now, like photography, like is the domain where people use their skills and knowledge and how the camera capture the images using their camera. And the combination of this artificial intelligence is able to make a great images, even if the photographer don't have any specialty in photography nor have any skill on it. ด้วยเทคโนโลยีนะคะก็AI ในตัวกล้องเนี่ยมันสามารถสร้างภาพที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ผลิตภาพที่สวยงามออกมาต่อให้ผู้ที่ใช้งานหรือผู้ที่เป็นตากล้องเนี่ยไม่ได้มีทักษะในการใช้กล้องด้วยซ้ำก็สามารถผลิตรูปถ่ายที่สวยๆออกมาได้ Okay, like the photographic process today, for example, like when you are using smartphone, you can even do a professional task. In the past, if you want to take a professional images from this, we need to have a DSLR cameras for professional. This is one of the example, like the magazine that you see on the slide today, the Time magazine, first edition of Women Who Are Changing the World. The cover for this magazine, it's taken by a smartphone. It means that a smartphone, the quality, it can be replaced by this, even though that you have a DSLR. ก็กระบวนการของภาพถ่ายนะคะมันก็พัฒนามาถึงขั้นที่ว่าสมาร์ทโฟนสามารถแทนกล้องที่เป็น professional ได้หรือกล้องที่เป็นของพวก DSLR กล้องที่มืออาชีพใช้นะคะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้เป็นภาพถ่ายจากแมกกาซีน Time นะคะเกี่ยวกับผู้หญิงที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโลกได้ตัวปกเนี่ยทั้งหมดถ่ายด้วยกล้องสมาร์ทโฟนค่ะแล้วก็แสดงให้เห็นว่ากล้องสมาร์ทโฟนอย่างนี้ก็สามารถแทนที่เข้าไปแทนพวกกล้องมืออาชีพได้ Okay, now I'm going to bring you like the process from time to time. First, you start from gathering the light through the lens attached in the camera. And then from that camera, it will transfer into the recording medium, which is a digital sensor. And lastly, the images is being processed through a post-production. Today, that we know that this process is still the same, using filters in Instagram, or maybe you are using Adobe Photoshop for post-production. It's always been the same. The final image is being retouched in the post-production is basically that. So it means that the era of pure photography is no longer exists. ก็จะพูดถึงกระบวนการถ่ายภาพนะคะกล้องก็ทำหน้าที่ในการรับแสงรวมแสงแล้วก็บันทึกภาพตัวกล้องหลังจากที่บันทึกภาพก็จะเข้าสู่ post production ซึ่งก็คือขั้นตอนหลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วเราเอาไปปรับแต่งค่ะส่วนภาพเนี่ยมันก็จะผ่านฟิลเตอร์ต่างๆถ้าในชีวิตประจำวันเราก็อาจจะเป็นพวกฟิลเตอร์ Instagram หรือว่าการผ่าน Photoshop สุดท้ายแล้วภาพที่ออกมามันจะต้องผ่านกระบวนการปรับแต่งเสมอมันจะในยุคนี้จะไม่ค่อยมีภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายสดๆร้อนๆจากตัวกล้องเลยมันล้วนแต่ผ่านกระบวนการมาแล้วทั้งสิ้น Okay, now let me relate that factor into what factor that makes a great images. In common photography, these are the 4 factors that determine to make a great images. The first one is the object. What type of images you want to make, you need to have an object that lit by a light. จะอธิบายนะคะว่าภาพถ่ายที่ดีควรจะมีอะไรบ้างจะมี4อย่างนะคะอย่างแรกก็คือ object ก็คือวัตถุที่เราถ่ายควรจะมีแสงที่ตกกระทบบนวัตถุแล้วเห็นถึงความเป็นฟอร์มความเป็นวัตถุนั้นความเป็น object And after object, you will see the second one is lighting. And the lighting is really essential, especially in photography. And lighting is more important to capture 3-dimensional forms and translate that into 2-dimensional images.
อย่างที่สองนะคะคือแสงในงานภาพถ่ายนั้นแสงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะโดยเฉพาะสำหรับวัตถุที่เป็น3มิติแสงมันจะทำหน้าที่ทำให้ภาพวัตถุที่เป็น3มิติมันสามารถถูกอธิบายได้เมื่อถูกแปลเป็นภาพ2มิติได้มากยิ่งขึ้น And the third one will be the lens. The lens is to improve the quality and also the blur, and you can also capture the details. อย่างที่3นะคะก็คือเลนส์นี่หน้าที่จะทำให้คุณภาพของภาพนั้นดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะลดความเป็นความเบลอหรือความไม่คมชัดของภาพแล้วก็จะทำให้เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้น And the last one it will be the image sensor, which is the recording medium, and the sensor will give us how big and how clean the images will be. ค่ะอย่างสุดท้ายคือ image sensor นะคะเป็นเซนเซอร์ที่รับภาพก็คือจะทำหน้าที่ในการบันทึกภาพแล้วก็จะทำให้ระบุได้ว่าภาพจะมีความคมชัดมากแค่ไหนและไฟล์ภาพจะใหญ่ขนาดไหน Okay, so all of that is the factor that determine a good images in photography. But today we know that there is a fifth category. So what is this fifth category that determine a good images? ค่ะอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าทั้ง4อย่างเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดภาพที่ดีและภาพที่สวยงามได้แต่จริงๆแล้วในยุคนี้มันมีองค์ประกอบที่5อยู่รู้ไหมคะว่ามันคืออะไรเอ่ย And that fifth category is been always something that we are using it every day, whether we realize it or not. That fifth category is software. So in the next slide, I'm going to show you what I mean by software. ก็เป็นจริงๆแล้วอย่างที่5เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนั่นก็คือซอฟต์แวร์นะคะ I start with autofocus tracking first. So autofocus tracking is a feature to detect a moving object inside the frame. The focus point will detect and know which object to focus and automatically tracking them. So the camera will know what kind of object we want to take and apply the settings inside the camera. ก็คือมันมีสิ่งที่เรียกว่า auto focus นะ tracking นะคะซึ่งก็คือจะปรับความคมชัดแล้วก็ track ก็คือจะติดตามวัตถุนั้นโดยที่มันจะเป็นวัตถุที่อาจจะเคลื่อนไหวอยู่แล้วมันก็กล้องจะทำหน้าที่ที่จะรับรู้ว่าตัววัตถุที่มันเคลื่อนไหวอยู่นั้นคืออะไรหรือจะปรับความคมชัดของกล้องเองแล้วก็บันทึกเอง And there is also a face and eye detection. Basically, it's still the same with autofocus tracking, but however, now the camera will detect which is eyes and which is the face inside the frame. And any distraction in the frame, the camera will still know where to focus and guide us to take a sharp portrait images of people. So this type of inclusion in the camera chip might be able to provide us on how AI works in the camera. ก็ส่วนต่อไปก็เป็น face and eye detection นะคะก็คือการระบุหน้าและตาของ portrait หรือภาพถ่ายบุคคลนะคะมันจะมีกระบวนการที่คล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะคะที่เป็น auto focus detection แต่ว่าอันนี้จะระบุได้ตาและหน้าว่าอยู่ตรงไหนต่อให้มีสิ่งรบกวนในสภาพแวดล้อมก็จะยังสามารถระบุได้ว่าหน้าอยู่ตรงไหนแล้วก็ผลิตภาพถ่ายบุคคลที่คมชัดค่ะอันนี้อาจจะเป็นบทสรุปว่าตัวกล้องและ AI มันทำงานกันยังไงในการผลิตภาพออกมาค่ะ Okay, now how about the AI in smartphone photography and how AI works and how to get a good images using AI without any great hardware? Like for example, in the smartphone, you have smartphone is widely used cameras all over the world of its flexibility and also the performance and the quality. So
you have it with you almost anywhere. So no wonder like tech companies are using these AI credibilities inside your smartphone to be able to capture great images. ในยุคนี้นะคะสมาร์ทโฟน AI ในสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถผลิตภาพถ่ายที่คมชัดเหมือนกันแล้วก็สมาร์ทโฟนมันมีความยืดหยุ่นในแง่ที่ว่าเราสามารถพกพามันไปได้ทุกที่แล้วก็quality ของมันก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว Okay, let me show you some example what usually the AI in smartphone looks like. The first I'm going to show you is portrait mode and portrait lighting. Well, iPhone users might have known these features. So these features like the AI will read the algorithm to capture the scene, to detect faces and blur the areas around them. So this process generally required a lens with a large aperture, but with the help of a software, it can provide the same effect using any lenses. Sorry, it's still mute, I think. Sorry, Miss Jemica, I think it's still on mute. Oh, sorry ค่ะเอาใหม่นะคะportrait mode นะคะก็คือ AI ในสมาร์ทโฟนเนี่ยจะมีอันนึงที่เรียกว่า portrait mode ซึ่งอยู่ใน iPhone ซึ่ง portrait mode คือการถ่ายภาพบุคคลนะคะภาพโหมดเนี้ยมันก็จะสามารถระบุแสงแล้วก็ตัวบุคคลแล้วก็ทำให้พื้นหลังละลายได้ซึ่งเป็นอัลกอริทึมที่สามารถระบุได้ว่าส่วนไหนที่เป็นแบ็คกราวด์แล้วส่วนไหนที่เป็นคนค่ะโดยการที่มันในกล้องปกติคือการปรับเลนรับแสงแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถปรับให้ได้ And like you see the result on the slide, the images taken with it have the result that mimic the lighting inside a studio photography. This process is happened by only using a smartphone. And it's not available when you are using like a studio big hardware, but it's still you can only do like one single tap in your phone and you can have a great result like using a studio photography. อย่างตัวอย่างที่อยู่ในสไลด์นะคะมันก็สามารถเป็นสมาร์ทโฟนเช่นกันแต่ว่ามันสามารถลอกเลียนแบบแสงที่เป็นแบบสตูดิโอได้ซึ่งตัวสตูดิโอฮาร์ดแวร์เองก็ไม่สามารถทำรูปออกมาในแบบนี้ได้แบบที่สมาร์ทโฟนทำได้ค่ะ And the next example like HDR, you might probably have known what's HDR mean. So the HDR photography is basically you are taking multiple photographs and then combine into one single images. Well, these images will have a balanced exposure without tweaking in a post-production like Photoshop, and the AI will perform all of this into a one single tap in your phone, and it will done automatically. ค่ะอย่างหลายๆคนอาจจะรู้จักโหมด HDR นะคะซึ่งเป็นกระบวนการที่ตัวสมาร์ทโฟนก็คือจะถ่ายภาพหลายภาพซ้อนกันเสร็จแล้วก็จะนำภาพทั้งหมดมารวมกันแล้วซึ่งภาพที่นำมารวมนั้นจะถูกทำให้การแสงหรือว่าความมืดสว่างในภาพมันบาลานซ์และมีความสมดุลกันโดยอัตโนมัติโดยที่ AI ในโทรศัพท์ทำหน้าที่ที่จะรวบรวมไฟล์ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ประมวลผลออกมาเป็นภาพหนึ่งภาพค่ะ And then there's also one of the feature, it's called night sight. Basically, night sight, it means that let's say when you want to capture Milky Way, it actually you're always using a long exposure in the DSLR and has the unwanted side effect of noise in the camera sensor. So which means that this AI will detect these points automatically and remove them by averaging the color of the surrounding pixels. Basically, it means that AI have the capabilities to photograph Milky Way even when you have a small lenses. ก็
อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่เรียกว่า night sight นะคะอย่างตัวอย่างก็คือเขาพยายามจะ capture Milky Way เป็นแสงเหนือนะคะโดยถ้าเป็นกล้อง DSLR หรือกล้อง professional มืออาชีพก็จะต้องใช้exposure การรับแสงที่นานขึ้นกันแล้วก็ต้องลดความ noise ในภาพอะค่ะแต่ซึ่งในสมาร์ทโฟนAI สามารถระบุได้โดยอัตโนมัติแล้วก็ทำหน้าที่ปรับแสงพิกเซลของสีแล้วก็ดึงมันขึ้นมาค่ะซึ่งต่อให้สมาร์ทโฟนเป็นรูรับแสงที่น้อยแต่ก็ยังสามารถ capture ตัวแสงเหนือได้ค่ะ Now I'm going to quote the quote by Mark Lavoie as one of the Google imaging engineer. He said that when taking computational photography, the approach is doing less with hardware and do more with code. So basically, you are not using any bigger hardware nor any high-end gear. You only rely it on the software to compensate that. อันนี้เขาก็หยิบคำพูดของมาร์คเลวอยนะคะเป็นวิศวกรของ Google Imaging นะคะซึ่งเขาบอกไว้ว่าใช้ฮาร์ดแวร์ให้น้อยลงหรืออุปกรณ์ให้น้อยลงแล้วก็ทำอะไรกับโค้ดให้มากยิ่งขึ้นซึ่งก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าเราใช้กระบวนการที่เป็น AI หรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆในการที่จะทำให้มันพัฒนารูปมากยิ่งขึ้น And there's also the question that does that mean that when you are using artificial intelligence to help you make a great images, is it the same as using a post-production? In my opinion, basically it's the same, but it's still widely used to enhance the images. So the different process when using an AI is to enhance the images because it's done automatically. ก็เกิดคำถามนะคะว่าถ้างั้น AI แล้วก็ post production หรือการปรับแต่งรูปหลังจากการถ่ายเนี่ยมันเหมือนกันไหมสำหรับคุณเอเรียนเนี่ยเขามองว่ามันเหมือนกันแต่ว่า AI มันสามารถปรับประสิทธิภาพของรูปได้โดยอัตโนมัติไปเลยค่ะ And however to do that done automatically, you need to make a smarter assistance that there must be an algorithm that machine can use to fix the images. So when you combine with machine deep learning, it means that a machine that can learn all by himself in the same theory as human who always enhance the images using software, but now the machine is like the users to transform the images. อย่างในสมาร์ทโฟนที่มันสามารถสร้างภาพได้โดยอัตโนมัติเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีอัลกอริทึมที่สามารถผลิตภาพให้มันฟิกออกมาว่ามันจะเกิดภาพแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับว่าการปรับแต่งของยูเซอร์เองซึ่งที่เราผ่านฟิลเตอร์หรือว่าการใช้ซอฟต์แวร์เสริมในการเข้ามาปรับแต่งรูปค่ะ Okay, one of the example I can show you is like in Google Lens in object recognition. So basically this Google Lens, it can recognize object. So let's say that you want to know the object, but we are not sure what kind of object it is. So this AI will automatically scan it for you and tag them automatically. Or probably maybe in the future, maybe it might provide us the abilities to hashtag an images all by himself, or maybe even a caption in Instagram. ก็จะมีฟังก์ชันนี้ของ Google Lens นะคะที่สามารถสแกนวัตถุหรือ object ได้โดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรโดยที่ตัวเราก็เอากล้องไปสแกนนะคะแล้วมันก็สามารถตัว AI สามารถระบุได้เลยว่ามันคืออะไรซึ่งมันอาจจะเป็นในอนาคตมันอาจจะสามารถพัฒนาถึงในแง่ที่ว่าเมื่อเราถ่ายรูปวัตถุเนี้ยมันสามารถสร้างแฮชแท็กขึ้นมาเองหรือว่าสร้างแคปชั่นให้กับรูปเองได้ค่ะ
And for this AI to be able to learn and also to recognize an object, it needs to be trained to recognize objects. So you might have not known that eventually we are already trained AI without even realizing it. การที่จะสร้างฐานข้อมูลให้ AI มันสามารถระบุวัตถุต่างๆมันต้องเป็นการฝึกให้ AI แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเรากำลังทำอยู่โดยที่ภาพที่มันสามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรแล้วมันคือกระบวนการที่เรากำลังฝึก AI ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วด้วยซ้ำค่ะ And one of the way is to train the AI is image capture on the web. So some of you might have encountered with something like this when you are surfing online. This image capture is helping the AI in the servers so that they can learn and make them smarter. Well, this kind of thing is a bit annoying, to be honest with you, but to deal with this kind of thing when you are surfing online, it helps the AI to be smarter. อย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยพบเจอเวลาที่ต้องเข้าสู่ระบบหรืออะไรสักอย่างนะคะมันก็จะเป็นแคปชั่นที่โผล่ขึ้นมาซึ่งกระบวนการนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นวิธีที่เรากำลังฝึก AI ให้ระบุว่าวัตถุต่างๆคืออะไรอย่างเช่นบางทีจะขึ้นมาว่ากรุณากดภาพที่เป็นรูปรถแล้วเราก็จะต้องติ๊กว่าทุกอย่างเป็นรถแล้วในกระบวนการตรงนี้เรากำลังทำให้ AI ฉลาดมากยิ่งขึ้น And the machine deep learning, the machine that can learn by himself, also converts visual data into a text. So when the data has been aligned as keywords, it will then convert it into one sentence by compiling these keywords. So it's not only for recognizing object, but it's also can describe the images. ส่วนตัว machine deep learning เนี่ยนะคะเมื่อเราฝึกมันไปเยอะๆมันสามารถแปลงภาพที่เป็นกายภาพให้กลายเป็นคำพูดได้หรือเป็น text ที่เป็นอาจจะเป็นประโยคสั้นๆแต่ว่ามันสามารถระบุได้ว่า object พวกนี้มันคืออะไรแล้วสร้างข้อความที่จะมาระบุตัวภาพนั้นได้ด้วยค่ะ Okay, another prime example of machine deep learning in a software, like this is the feature that's available in Adobe Photoshop. It's called the face over liquify, which check the face of software. So you don't need to mask and use the selective tool in select objects and can be edited. So it will be scanned automatically by this AI. อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ Machine Deep Learning นะคะที่ว่าในโปรแกรม Photoshop เนี่ยแทนที่เราจะต้องมันชื่อเครื่องมือว่า Face Aware Liquify นะคะแทนที่เราจะต้องมานั่ง mask หรือนั่งตัดส่วนต่างๆว่าเป็นหูเป็นตามันสามารถสแกนโดยอัตโนมัติแล้วก็ระบุได้ว่าตรงไหนเป็นตาตรงไหนเป็นจมูกแล้วก็สามารถปรับได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ Okay, so those machine learning capabilities is to make AI to do all the tasks for us. Now, we have done that manually in the past, and today is automatically done by a software. And it also concerns me that AI in photography, it's make things easier. ก็ AI นะคะตอนนี้มันสามารถทำหลายๆอย่างที่เราไม่ได้อยากทำหรือว่าสร้างความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นให้กับเราจากที่เมื่อก่อนเราจะต้องปรับทุกอย่างโดยแมนนวลแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทุกอย่างก็จะผ่านเป็นซอฟต์แวร์สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือในงานภาพถ่ายมันจะสร้างออกมาในได้ยังไงมั่งค่ะมันจะทำให้งานภาพถ่ายออกมาเป็นแบบไหนได้บ้าง And the question that it's in my mind lately, does the AI really kill the joy of photography? Well, for photographers, for us, we enjoy a lot of that photographic process, and we learn, we make use of our creative instinct to overcome the hustle and make a great result. We all enjoy that process. But on the other hand, because mainly those process is already being done by AI,
it feels like that photographers don't have to do anything to make a photograph. เลยเกิดคำถามที่ว่าAI มันทำลายความสุขของการถ่ายภาพหรือเปล่าในฐานะที่เป็นตากล้องนะคะช่างภาพเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขกับกระบวนการในการสร้างภาพถ่ายขึ้นมามันใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็อันที่จะเกิดมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีอะค่ะแต่ในทางกลับกันภาพถ่ายเนี่ยมันสามารถทำทุกอย่างที่ตากล้องทำขึ้นได้มันจะทำให้ทุกคนสามารถกลายเป็นช่างภาพหรือเปล่าแล้วก็มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า One of the example, this is the software by NVIDIA. It's called the NVIDIA GAN. So the GAN stands for Generative Adversarial Networks. Well, it means that a system that uses two neural networks, one generates things and the other evaluates them. And you don't have to know what's that supposed to mean, really, but basically it means that you can construct like Microsoft Painting for the software, and then the AI will construct those images and convert into an element in the nature. So basically, you can create a photograph using only the software like Microsoft Paint. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะชื่อโปรแกรม NVIDIA หรือว่าชื่อโกแกงนะคะเป็นของ NVIDIA เป็นระบบที่สามารถสร้างภาพจากการวาดฟอร์มที่ง่ายๆหรือว่ารูปทรงง่ายๆคล้ายๆกับในโปรแกรมเพนท์ที่เราสามารถขีดอะไรขึ้นมาแล้วมันก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้แปลออกมาเป็นภาพถ่ายที่เป็นพวกภาพธรรมชาตินะคะก็จะเอาองค์ประกอบต่างๆในธรรมชาติมาสร้างขึ้นมาเป็นภาพใหม่ขึ้นมาค่ะ And for the update, actually, I just read the news today that this has become available in beta starting today. So if you are curious about how this apps works, you might want to check NVIDIA Canvas app. It's the name of the application, and maybe you can do like a realistic painting by only using a sketch. You can do that in this software. เราก็เพิ่งอ่านอัปเดตมาจากเมื่อเช้านี้นะคะว่าตอนนี้ตัวโปรแกรมนี้ตัวแอปเนี่ยมันมีรูปแบบเบต้าปล่อยออกมาแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปโหลดลองมาเล่นดูได้แล้วมันสามารถสร้างภาพจากแค่ภาพสเก็ตที่เราสเก็ตขึ้นมาแล้วเกิดเป็นภาพที่สมจริงขึ้นมาได้ And there's also a photorealism enhancement. This was construct the images frame by frame. So let's say this is a sample was taken in GTA 5. Well, some of you might have known this game. And the graphic looks great, but the images is not quietly photorealistic. So a recent paper published by Cornell University in May 2021, they have an algorithm that makes any graphic looks like a realistic scene. Well, this is still in development, however, but who knows that this might change a graphical industries in the future. อันนี้นะคะก็จะเป็นphotorealistic enhancements ก็คือจะทำให้ภาพกลายเป็นภาพที่สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนตัวภาพนี้มาจาก GPA 5นะคะหลายคนอาจจะเคยเล่นหรือรู้จักนะคะมีเปเปอร์หนึ่งที่ปล่อยออกมาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในปี 2021 เนี่ยนะคะว่าเขาสามารถสร้างโปรแกรมที่มีอัลกอริทึมในการแปลงภาพธรรมดาให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นหรือกลายเป็นภาพที่โฟโตเรียลลิสติกมากยิ่งขึ้นซึ่งคิดว่าน่าจะมีผลต่อวงการกราฟิกในอนาคตอย่างแน่นอน And there's okay, and there's another example. One for me, this one is pretty scary for me. This what you see on the slide. This might look like a normal portrait photograph of people, but actually the people in this photograph does not exist anywhere in the world. So this is a people that has been
constructed by the AI and regenerate them from celebrity faces. So this type of AI learn parts in all human faces, including the ear, the eyes, mouth, and the shape of the face. And then the AI will regenerate those objects into one singular pieces. อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเขาคิดว่าค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าไอ้ภาพที่ดูเหมือนจะเป็นภาพบุคคลธรรมดาจริงๆแล้วเป็นภาพของบุคคลที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงในโลกนี้นะคะแต่ล้วนเกิดจากการสร้างขึ้นมาจาก AI จากการรวบรวมข้อมูลของภาพดาราแล้วก็บุคคลดังทั่วโลกนะคะซึ่ง AI จะทำหน้าที่ศึกษาองค์ประกอบต่างๆในหน้าของคนแล้วก็รวบรวมมันขึ้นมาเป็นภาพบุคคลขึ้นมาใหม่ค่ะ Okay, so I want to have a little discussion with all of you. So is this process of photography in the future, does AI really makes photography fun? Or maybe is it photography will be dead in the future? อันนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เขาอยากจะมีการพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนกันว่าสุดท้ายแล้วเราคิดว่า AI จะมีผลต่ออนาคตยังไง AI จะทำให้งานภาพถ่ายยังมีความสุขอยู่ไหมหรือว่ามันจะทำให้กระบวนการในการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นของตายไปเลยหรือว่าไม่สามารถสร้างความสุขในการกระบวนการสร้างงานต่อไปได้แล้ว Or maybe even a combination between digital world or augmented reality and virtual reality combined with our real world. Or maybe in the future, our world is like, let's say, a Pokemon Go game that there are digital objects in the real life scenario. So this is a great discussion forum for me, and I still search for the answer for this type of question. So it will be a great opportunity for me and for all of us to have a little discussion regarding this. And thank you for your patience and your kind assistance for following in this webinar. I will close this topic and hand it back to the moderator. Thank you. ในส่วนต่อไปนี้เขาอยากจะสร้างการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นกันว่าทั้งในคำถามก่อนหน้านี้แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะว่าในโลกเนี้ยต่อไปที่จะเป็นดิจิทัล AR หรือ VR แล้วก็การผนวกกับโลกของความเป็นจริงมีความคิดเห็นกันยังไงโลกของเรามันสามารถจะกลายเป็นเหมือนในโปเกมอนได้หรือเปล่าที่ว่าจะมีอุปกรณ์ที่เป็นดิจิทัลเข้ามามีส่วนร่วมเข้ากับตัวกายภาพของบุคคลจริงก็อยากจะส่งต่อช่วงนี้ให้กับโมเดเลเตอร์นะคะแล้วก็อยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็สร้างบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา Thank you Mr. Adrian ทุกท่านครับตอนนี้มีคำถามมีข้อสงสัยมีข้อเสนออะไรไหมครับเชิญนะครับก็จะถามตรงเลยก็ได้นะครับนะฮะจะเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะฮะตามที่ท่านสะดวกนะครับแล้วเดี๋ยวน้องเจมิกาก็จะแปลให้นะครับจะส่งมาในช่องทางแชทก็ได้นะครับไม่มีปัญหาครับเจมิกาอ่านแชทได้ใช่ไหมครับในทางคุณก็ได้ใช่ไหมฮะได้โอเคฮะส่งเข้ามาเลยนะครับเชิญนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นกันและกันนะครับตามอัธยาศัยนะฮะในมุมมองของท่านนะครับครับตอนนี้เรามีผู้เข้าร่วม40กว่าท่านนะฮะขอถามนิดนึงครับอยู่กันจนใช่ครับครับครับคือดูมานะปัญหาคือเราจะตรวจสอบ AI ได้ยังไงจากโฟโตกราฟนะเพราะว่าถ้ามันไม่มีโค้ดมันจะเกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะมันจะจริงไม่จริงจะเกิดAI ขึ้นนะตรงเนี้ยมันมีการได้โปรเซสตรวจตรงนี้ให้ความเป็น private อะไรบางอย่างเนี่ยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการเฟกทุกอย่างเกิดในภาพคือเอารูปมาแสดงหรือพาสปอร์ตหรือ
เป็นอาจจะเป็นbiography ของบุคคลน่ะมันถูกปลอมแปลงขึ้นมาหมดอย่างเงี้ยมันจะมีวิธีการตรวจสอบไหมว่าข้อมูลต่างๆที่จะเอามาลงในกราฟิกเนี่ยจะใช้โค้ดหรือมีอะไรที่เป็นตัวทดสอบกับมันนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบผสมผสานกันจนไม่รู้ว่าอันไหนที่เป็นจริงไม่จริงแล้วไปละเมิดอะไรบางอย่างของโซเชียลของสังคมหรือเปล่าขอถามแค่ตรงนี้โอเคครับ He has a question whether is there a way to identify AI photography in a way that examines it, like it can create criminal like crimes on technical like deep fakes that can recreate people that don't exist and create like it could cause crime. Is there a way that you can identify the photos that are AI and the ones that are real, and to not yes, that I think that covers the question. Okay, I understand. Okay, thank you for the question. So I also agree with you that this type of AI actually it can be misused by bad people maybe in the future. And for now, it's really difficult to detect which one is fake and which one is not. But there's a recent paper, I think it's by Google also. They released a paper that they have developed a software that can detect which one is fake. I mean, the images that is being retouched by AI, the people that's being reconstructed by AI, they will have the software that can detect each of them. So basically, it's like fire with fire. You have to fight the AI with the same AI. So there is a software that to prevent that happening. But for now, it's really difficult, especially like a deep fake video. It's quite hard to detect which one is real or not for now. But maybe in the future, they will have some kind of algorithm that can detect those kind of fake images. คุณเอเดียนก็บอกว่าเขาเห็นด้วยว่าการที่ AI มันสามารถถูกใช้ในทางที่ไม่ดีได้แต่ว่าเขาอ่านบทความหนึ่งของ Google ที่ว่าตอนนี้เหมือนอยู่ในระหว่างการพัฒนาตัวโปรแกรมที่สามารถแยกภาพที่เป็นภาพปลอมหรือภาพที่ถูก retouch หรือปรับแต่งปรุงแต่งโดย AI หรือว่าถูกสร้างขึ้นมาโดย AI โดยสิ้นเชิงกำลังอยู่ในกระบวนการพัฒนาอยู่เขาก็เห็นว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีของ AI สู้ตัว AI ด้วยกันเองค่ะแล้วก็แต่ณตอนนี้มันยังค่อนข้างยากมากจริงๆที่จะระบุได้ว่าอันไหนเป็นของจริงของปลอมมันอาจจะมีอัลกอริทึมในอนาคตที่สามารถแยกได้อย่างง่ายดายค่ะอนุญาตแชร์ครับครับก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันก็มีทั้งคุณและโทษนะครับในอดีตเราไม่เคยมีคอมพิวเตอร์พอเรามีขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดมีตำรวจด้านคอมพิวเตอร์งั้นทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่เราควรปรับตัวก็คือรู้ให้เท่าทันมันว่าจะหนีมันไม่ได้อย่างเช่นทุกวันนี้มันก็มีระบบตัวหนึ่งที่เราเคยกรอกลงไปในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วให้เรากรอกตัวที่เรามองเห็นว่าเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วถามว่าเราเป็นโรบอทหรือไม่อันนี้ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของตำรวจด้าน AI นั้นมันอยู่ที่คนใช้มุมที่ผมมองเนี่ยถ้าเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์มากมันสามารถที่จะมาใช้ในเรื่องของการย่นย่อระยะทางเรื่องของ AI ในช่วยเราคิดช่วยเราสอนมันที่เราบอกว่าองค์ความรู้มีอยู่ในอากาศเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้ามาเรียน 100% แล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมว่ามันก็บวกลบเท่าๆกันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นเหมือนปืนอันนึงที่สร้างขึ้นมาก็มีข้อดีข้อเสียที่คนใช้ครับHe would like to share his thoughts on AI. He thinks that the AI it's both beneficial and not beneficial. In the past, that we did not have computers. It has like fulfilled many
needs that as a human that we that has made things much easier. And like even though there are cyber police and we still have to be informed on the current technology constantly so that we can prevent ourselves from any danger, technology danger or internet cyber danger. And like one of the examples is like, are you a robot is kind of part of a way of collecting if a safety measure in a way. And his idea on this, his perspective on this, that is AI has helped him with gathering ideas and as a teacher to teach his students, especially now online, that we don't have to be present in class and we can still learn from afar. Yes, I also agree that there are beneficial. I mean, there are positive and negative for this AI. On the other side, it makes things easier, as he said. But on the other side, on the other hand, it's quite dangerous, to be honest, for this AI. So that's why there have to be some safety measurement to control those AI so that it's not getting out of control. So I think I have the same opinion on him with this. คุณเอเดนก็บอกว่าเขาเห็นด้วยค่ะมันก็ทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้นจริงแต่มันก็มีอันตรายของมันการ AI มันควรจะมีข้อจำกัดในการทำให้ทุกอย่างมันปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วเราก็ต้องอย่างว่าค่ะต้องมีความรอบรู้ด้วยค่ะ Can I add another one? Sorry. Yes, sure. For the student, I think it's important to know that they have an opportunity to make this software that's based on AI to help get things done digitally, maybe in the future. I think it's important for them to learn those kind of code. So maybe that's why tech companies like Apple and Google have their program to teach code on students so that they can teach those students to make a software that is based on to control those AI. ในแง่ของนักศึกษาเขามองว่า AI มันเป็นโอกาสสำคัญสำหรับการเรียนรู้โดยเฉพาะอาจจะในการจัดการกับข้อมูลหรือว่าการทำให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอย่าง Google เขาก็จะมีโปรแกรมที่สอนให้เขียนโค้ดและสร้างแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นมาเขาคิดว่ามันสำคัญมากที่เราจะรู้จักการเขียนโค้ดหรือการสร้างโปรแกรมขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการศึกษาของเราเองค่ะเกมิกาไปที่คำถามในแชทเลยครับThere's a question from Kun Sufiนะคะ. Is there a community for artists that work with computational photography? Are there many artist groups and collectives that do computational photography? Artists that do a computational photography. Well, there are some interest in that area, but I don't know if it's in another country. But in my country, it's still I never heard the community like those kind of community. I never heard of them in Indonesia yet. But maybe there are some programs. There are some like a community that want to teach their students so that they can make an art based on those computational algorithms. There are, but I don't know if it's in another country for now. เขาบอกว่าในกลุ่มเนี่ยเขาคิดว่าในต่างประเทศน่าจะมีกลุ่มศิลปินที่เดี๋ยวขอทวนคำถามเป็นภาษาไทยก่อนนะคะคำถามคือกลุ่ม community ศิลปินที่ทำงาน computational photography มีเยอะไหมคะส่วนคุณเอเดียนก็ตอบว่าในต่างประเทศเขาคิดว่าน่าจะมีกลุ่มอยู่แต่สำหรับในประเทศเขายังไม่ค่อยมีกลุ่มที่สนใจอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่มีกลุ่มศิลปินที่ก่อตั้งขึ้นมาหรือว่าเป็นศิลปินที่แบบรู้จักกันอย่างแพร่หลายก็เป็นก็มีคนที่อยากที่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็สร้างอัลกอริทึมขึ้นมาที่อาจจะสามารถระบุแล้วก็สอนพวกนี้ได้ค่ะ
เชิญคำถามต่อไปนะครับไม่ทราบคณาจารย์มีคำถามไหมครับท่านศาสตราจารย์ปริญญามีคำถามไหมครับอาจารย์ครับเพิ่งเข้ามาในช่วงนี้เป็นฮะสวัสดีครับทุกคนครับครับสวัสดีศิลปินคุณแอนเดรียนด้วยนะครับ Hello Mr. Adrian Hi คำถามพอดีเพิ่งเข้ามาครับมีธุระข้างนอกเพิ่งเข้ามาก็ถ้าจะพูดถึงประเด็นตะกี้นี้มาผมก็เห็นด้วยนะของทุกอย่างนะอย่างน้อยที่สุดนะมันมีสองด้านเสมอแหละไม่ได้ทั้งด้านบวกและด้านลบเนี่ยนะครับเราหนีไม่พ้นหรอกนะครับเหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ยประเด็นอย่างแค่การทำสีฝุ่นหรือว่าเป็นมลภาวะเนี่ยแล้วเราก็พูดถึงสีอะคริลิกกับสีน้ำมันความจริงสีฝุ่นที่เรามองว่าเป็นสีธรรมชาติเนี่ยถ้าเราไม่ป้องกันตัวมันก็มีด้านลบเหมือนกันถ้าเราใช้อยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมมีลมทำให้ฝุ่นกระจายแล้วเราก็นั่งตำครกกับสีฝุ่นให้ละเอียดเนี่ยเราก็อยู่กับ PM 2.5 ดีๆนี่เองใช่ไหมครับแต่ว่าเราได้สีธรรมชาติเนื้อสีที่ดีมาใช้เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราต้องรู้จักธรรมชาติในสิ่งที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้นะครับแล้วก็ต้องรู้จักป้องกันนะครับคงหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือมันก็เป็นไปเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยยุคผมเกิดเนี่ยไม่มีดิจิตอลเราเพิ่งมีตอนที่ผมอยู่ปลายอายุเนี่ยแหละใช่ไหมฮะ40-50แต่เด็กปัจจุบันนี้เขาเกิดมาในโลกของดิจิตอลเต็มตัวแล้วเขาคุ้นแล้วแต่นั่นแหละมันจะมีโลกพวกนี้มันมีสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักแล้วก็ต้องหาวิธีป้องกันตัวเห็นด้วยนะครับกับทุกท่านที่พูดมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ He says he also agrees he just joined the chat later on so he agrees with both that it's both positive and negative and it's unavoidable that technology is a part of our life and part of the artist talk yesterday was talking about natural paints and that creating natural paints even though it is safe it's supposed to be safe and made from natural products if you don't protect yourself or are unaware of the nature of the materials and the equipment as part of it then it will create a dangerous effect to us as well even though it's completely natural products so we have to adapt with time and when he was back when he was born he was in an age where digital wasn't a big part of his life so he has also had to learn to adapt to the times and there's also both sides to everything so he agrees okay thank you for the experience I also have the same experience with you because when I start doing my photography in the first place, I start with photographic film, and then later it will transform into digital that has become a trend like from today. So I think with something like AI and robots and all that part of digital process, it will still be trend even in the future. So I think today is like the starting point where everyone has to prepare for that automation era. I think it's going to be like that. So I agree also with him. คุณเอเลียนก็รู้สึกว่าเขามีประสบการณ์คล้ายๆกันที่ว่าเขาก็เริ่มจาก
สื่อที่เป็นกล้องฟิล์มมาก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นกล้องดิจิตอลนะคะแล้วก็เขาก็คิดว่ายังไง AI หรือว่าหุ่นยนต์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่เราน่าจะหลีกเลี่ยงกันไม่ได้แล้วก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ในการเตรียมตัวแล้วก็มีข้อมูลให้รอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะThere's a question in the chat. The question is, how is there a way to handle with the development and the evolution of AI in creating artworks or photography works? Okay, a way to handle. Yes. Sorry, a way to handle Yes. the AI. Handle with the development and the evolution of AI in creating artworks and photography. Yes. Okay. So the process is, let's say like this. In theory, AI is like a baby for today. It's like a kid that don't know anything. So it's still the same that to be able for AI to be developed, we need to teach them, like the image capture on the web, on the slide that I showed you before. So basically, we are still teaching the AI to control that so that the AI will not go wild. We have to also to make sure the AI we have to teach them carefully. We have to give them like the information that we still think that it's safe and which one is not. So we have to take a measurement which one is to be able for the AI to learn and which one is not. So the thing that we can do to control is like the same that for us teachers to control their student. So it's basically the same as like that. ค่ะคำถามในแชทนะคะก็คือคุณเอเดียนมีวิธีการรับมือยังไงกับวิวัฒนาการของ AI ในการสร้างสรรค์งานค่ะเขาก็บอกว่าในทางทฤษฎีแล้วอะณตอนนี้ AI ยังเป็นเหมือนเด็กทารกอยู่ยังต้องการการปลูกฝังการสอนและเราอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเราอยู่ในยุคที่ว่าเรากำลังสอน AI ให้รู้จักกับสิ่งต่างๆเหมือนกับที่เขาในการบรรยายที่เขาว่าที่เรากำลังป้อนข้อมูลให้กับตัว AI วิธีการที่จะรับมือกับมันคือเราจะต้องควบคุมว่าสิ่งที่เราสอนมันคืออะไรบ้างอะไรที่ปลอดภัยอะไรที่ไม่ปลอดภัยอะไรที่เป็นภัยหรือความมั่นคงของชาติก็ไม่ควรจะสอนซึ่งมันก็คล้ายๆกับในแง่ที่ว่าครูสอนนักเรียนเราก็จะต้องควบคุมว่าเราสอนอะไรให้กับนักเรียนบ้างมันประมาณนี้ค่ะ I want to add another one. Because we treated the AI that looks like a kid, but the difference between a real human with the robots is human has instincts, have soul, but the robots, they don't have any kind of like that. So in my opinion, I think it will be much more, it's easier for us to control the AI because we're the one who's still teaching them. But for human, they can think, they can have their own instinct so that they can rebel for any way they want. So it's much harder to control. Well, in my opinion, I think it's much more easier to control AI rather than the real human. อยากจะเสริมจากตรงเมื่อกี้นิดนึงคือถ้ามองว่า AI เป็นเด็กอยู่จริงๆแล้วคนน่ะเราก็มีสัญชาตญาณมีจิตวิญญาณมีความคิดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะควบคุม AI มันง่ายกว่าการควบคุมมนุษย์จริงๆมนุษย์ก็ยังแบบเขาคิดว่าการควบคุมตัว AI เนี่ยมันง่ายกว่าควบคุมเด็กมากกว่าเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันก็ AI มันป้อนได้ในขณะที่มนุษย์ก็ยังมีสัญชาตญาณที่มันสามารถต่อต้านแล้วก็ถกเถียงได้แล้วก็มีความคิดความอ่านแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองอยู่ครับเห็นขออนุญาตเรียนเชิญไม่ทราบว่าอาจารย์ศักรินมีข้อเสนอมีคำถามอะไรไหมครับอาจารย์ครับอาจารย์มีไหมครับโอเคครับก็เข้ามาฟังตั้งแต่ช่วงเมื่อกี้นะครับทีนี้เรากำลังคุยกันถึงเรื่องของโลกดิจิทัลที่กำลังพยายามที่จะ
เข้ามามีบทบาทในโลกอนาล็อกเรากำลังพูดถึงเทคนิคต่างๆของกลวิธีในการทำงานศิลปะด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งส่วนตัวผมอะจริงๆแล้วตอนนี้มันยังมีโลกดิจิทัลอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่าง NFT art หรือว่าคริปโตอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวดิจิทัลเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่พยายามจำลองโลกอนาล็อกของเราหรือว่าพยายามเชื่อมโยงบางอย่างที่มันเป็นเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเข้ามาสู่โลกอนาล็อกแต่ตัวมันเองเนี่ยก็กำลังมีความพยายามหรือว่าศิลปินหลายคนก็มีความพยายามที่จะทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยมันจับต้องได้ด้วยตัวของมันเองแล้วก็อยู่ในโลกของมันอย่างเช่นคริปโตอาร์ตตอนนี้ก็ที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหลังๆนี่ก็มีการซื้อขายหรือว่าอะไรที่มีมูลค่าสูงมากซึ่งอันเนี้ยผมกำลังมองว่าเราอาจจะหนีมันไม่พ้นหรือว่าเรากำลังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีอันนี้แต่ก็แบ่งเป็น2 อย่างด้วยกันอย่างเช่นที่ท่านวิทยากรแล้วก็อาจารย์หลายท่านพูดไปก็คือการใช้มันเป็นเทคนิคหนึ่งในการที่จะทำให้เราพึงพอใจในโลกอนาล็อกแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยโลกมันก็กำลังเข้าไปสู่โลกที่มันเป็นดิจิตอลล้วนๆซึ่งสมองเราอาจจะต้องพยายามจัดระเบียบมิติความคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะฮะแล้วก็นำเสนออาจจะเป็นข้อแลกเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ว่าวิทยากรหรืออะไรจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ So the digital world is of course having a masked effect on the reality, and in the sense of art, you can see examples like NFT art and crypto art that is trying to create a world where artists are trying to create a world that art is reachable within the digital world, and it's undeniable that we can't avoid this technology is becoming part of us as an artist as well, and of course it's also a way of using technology as a technique in creating art, and so this is his view on the current situation of the art world and the digital world, and maybe you could exchange some ideas on this. Well, it's true that let's say if the AI have the learning capabilities from the web, because as he said that the information in the web is almost indefinitely. I mean, there can be like it's almost infinite, to be honest, in the web, in the world of the internet. It's almost infinite. So it's true that you can't avoid those kind of things, but if the AI learn in a specific way, I mean, it's like a specific servers, he can be in control. But if the resource is from the internet, I'm agree with him that it can't be controlled anywhere. So we can't avoid for that, truthfully. เขาก็เห็นด้วยนะคะว่าตอนนี้ถ้าสมมติ AI มันสามารถเรียนรู้จากโลกอินเทอร์เน็ตได้มันเพราะว่าอย่างที่ว่าตอนนี้โลกของอินเทอร์เน็ตมันเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่สิ้นสุดแบบกว้างมากเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันอาจจะมีจุดหนึ่งที่ AI มันสามารถเข้าไปในระบบออนไลน์แล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วสร้างออกมาเป็นคลังข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายด้วยค่ะครับขอบคุณครับในกลุ่มผู้เข้าร่วมนะครับมีคำถามเลยไหมครับเชิญนะครับในกลุ่มนี้ผมเห็นมีจากผู้ประกอบการจากทางทรงเจริญมีเด็กกรุ๊ปนี่มีข้อเสนออะไรไหมครับยังไม่มีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับครับอาจารย์สิริพรครับวันนี้มีอะไรเสนอไหมครับ
วันนี้สติหลุดนิดหน่อยค่ะพอดีมีคดี sexual harassment ที่คณะเกิดขึ้นคือเท่าที่ค่ะก็เท่าที่ฟังคือตอนแรกอะรู้สึกว่า AI คือเดิมอะคิดว่า AI เนี่ยเป็นสิ่งที่มีผลกับทั้งงานอาร์ตแล้วก็งานสถาปัตยกรรมด้วยนะคะคือกำลังคิดว่าแม้แต่ในงานสถาปัตยกรรมเองเนี่ยการก่อสร้างก็อาจจะมีวัสดุหรือ material ที่น้อยลงเรื่อยๆเมื่อมันมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดมิติใหม่ขึ้นในอนาคตค่ะจะออกเป็นคอมเมนต์มากกว่านะคะคือตอนที่ฟังเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอยู่กับมันและจำเป็นจะต้องเรียนรู้กับมันหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือสมมติว่าถ้าเราคิดว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมีชีวิต80 ปีแล้วจริงๆอ่ะอีกสมมติว่าอีก100 ปีอีกแบบ50-60 ปีต่อไปจากเนี้ยหลังจากที่ผู้คนเกษียณลงไปแล้วอ่ะเขาอ่ะจะมีชีวิตอยู่กับโลกที่มันกำลังจะดำเนินมาข้างหน้าค่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่า AI กับผู้สูงอายุก็อาจจะน่าจะมีวิธีการพัฒนาไปบางอย่างเพื่อที่จะเป็นวิธีการมีชีวิตก้าวต่อไปในโลกข้างหน้าหลังเกษียณด้วยค่ะแต่อันนี้เป็นแค่ฟังแล้วรู้สึกนะคะอาจจะไม่ได้เป็นคอมเมนต์หรือคำที่ชัดเจนขนาดนั้นค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับ she'd like to share an opinion as well that AI has both the effect on art and architecture, like in creating materials and the process of creating a building, and the materialism is lessened and more of creating more artificial materials, and it's creating a new dimension within the future. But yes, she agrees that we have to learn and adapt with it, and maybe like in 80 years or another 100 years that the older generation that have to adapt with the AI. Is there a way that the AI and the elderly can find a way to coexist together as like, yes, I think yeah, like yeah, thank you. I mean like ไม่เป็นไรค่ะI mean like architecture itself may be less in material, like to construction. Maybe it doesn't have any concrete or any fabric. It might change to something like virtual space that happen in physically, and we don't have to build a lot. Maybe the architecture will be less, but the space will be more in the way to live. And in the same time, I think that the AI and reality may be changed to something in their new lifestyle, new jobs, or new hobby, or many things that match into our life. And in the same time, I think that AI is not for only the new generation, because after we entire our life, we will live one half of our life more. So one half of our life, or maybe half of our life after we the retirement of our job, it might be some new lifestyle or new jobs after the retirement also. So maybe if AI is easy for elderly to learn to generate code or something, it will be their next life after their job. Yeah, just a comment when just comment after when I listen to your lecture. Thank you very much. Thank you for the information. Well, that's why there are like some of tech companies that have programmed to include
the children how to code based on software. So there are a lot of tech companies who already done that. So I don't know, maybe in the future, maybe the next generation will take part in the process of controlling the AI, but they will still need to learn from us, from the history of the part of it. So I think it's still important to learn why all of these things happen in the first place. So after we teach them something about the history, and then they will take that lesson to the next level in the next generation. So I think maybe that's the part of the process. We're still in the middle of the transitional period of Society 5.0, and that will be really important for us to take part. ค่ะก็เขาก็คิดว่าตอนนี้บริษัทเทคใหญ่ๆก็กำลังเริ่มสอนให้เด็กเขียนโค้ดเป็นบรรจุเข้าไปในหลักสูตรการศึกษาสำหรับที่ว่าเด็กหรือเจเนอเรชันต่อไปจะสามารถสอน AI เพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่าการพัฒนาขึ้นมาของ AI มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพื่อที่จะสร้างมันขึ้นไปให้มันเป็นไปเหนืออีกชั้นหนึ่งอย่างที่ว่าตอนนี้เขาคิดว่าเราอยู่ในกระบวนการที่กำลังก้าวผ่านไปก้าวเปลี่ยนไปถึง 5.0 ค่ะแล้วก็ก้าวเข้าสู่สังคมที่เป็น5.0 ในอนาคตค่ะจะมีการรบกวนไปที่แชทนะครับค่ะได้ค่ะมีคำถามไหมมีคำถามเหมือนกันช่วยแป๊บนึงนะคะขออ่านแป๊บนึงช่วยIn the last few years, this is a question from the chat. In the last few years, there has been photography that uses that AI uses to discover things that we did not see or know before, like black holes. There's the AI that helps generate these physical images, more physical images, so that there's a presumption of what the black hole looks like is a very interesting topic that Ajahn Pichet is interested in. And what he sees in AI is that is the black hole the image that we really see, or is it the data that is fed into it that makes us see this image, but it's actually not the real image? I'm not sure. Did you understand? Okay, I will try to answer for that. Black hole, is it? Okay. Okay, for yes. black hole images, that was really interesting for me. I mean, I really excited for that. I was waiting for that image to appear that they announced it, and well, it looks the same from the computer simulation in that black hole images. If it's real or not, well, I can't really answer for that if it's real or not. But the AI in this, they are using like the same algorithm to construct the images of AI based on the data from NASA. So they don't really construct the image that black hole, it looks like this. They only provide with the data from the Event Horizon Telescope. And this AI will help them to construct those pieces like missing puzzles and then construct into one singular piece. If it's true or not, well, as I know, is black hole is that something that you can't see with light, right? I mean, the light is absorbed by the black hole itself and cannot escape from it. So it's quite hard to photograph those. And if it's real or not, for now, I think it's probably real, but it's not really that perfect, I think, for now. I don't know, maybe in the future, there will be a greater telescope, like even bigger from the Event Horizon Telescope, and maybe able to capture black hole clearly. Like the Event Horizon Telescope is still being developed right now. Like the photograph of Pluto that is still in pixels. For now, we can see a clearly image of Pluto is in high definition. So maybe probably someday there are even bigger telescope, the same as Event Horizon, but we can see the image of a black hole more clear in the high definition. I will wait for that day to happen, really. เขาคิดว่าประเด็นของblack hole นี้มันน่าสนใจมากค่ะเพราะว่า
เขาก็เฝ้ารอคอยเหมือนกันว่าตอนที่ภาพของแบล็คโฮลมันจะออกมาหนูขอโทษนะคะเดี๋ยวโทษคำถามในแชทก่อนแล้วกันค่ะช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาการถ่ายภาพด้วย AI ช่วยทำให้เห็นภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นหรือไม่เคยรับรู้มาก่อนมากขึ้นเช่นภาพถ่ายแบล็คโฮล AI ช่วยประมวลทำให้เห็นลักษณะทางกายภาพมากขึ้นจนมีการคาดการณ์ถึงรูปร่างจริงๆของแบล็คโฮลประเด็นที่น่าสนใจคือสิ่งที่เราเห็นในภาพคือ AI ทำให้เราเห็นแบล็คโฮลได้จริงๆหรือว่าคือ Data ที่ป้อนเข้าไปคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะก็เขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นมากกับตอนที่มีประกาศว่าแบล็คโฮลจะออกมาซึ่งภาพที่มันปรากฏมันเกิดจากการที่คอมพิวเตอร์ประมวลภาพขึ้นมาแล้วก็ประกอบสร้างรูปจากข้อมูลที่ NASA ได้ป้อนเข้าไปนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าblack hole มันเป็นสิ่งที่ดูดแสงเราไม่สามารถเห็นมันได้เพราะว่ามันไม่มีแสงซึ่งเขาคิดว่าเขาคิดว่ามันจริงหรือไม่เขาคิดว่ามันน่าจะจริงภาพที่มันปรากฏออกมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คมชัดหรือเหมือน 100% ในทุกแง่แต่ว่ามันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่ black hole มันน่าจะเป็นหวังว่าในอนาคตอาจจะมีกล้องที่สามารถตัวใหญ่ขึ้นที่สามารถพัฒนาแล้วก็เห็นตัว black hole ได้อย่างชัดเจนเหมือนกับที่ตอนนี้สามารถเห็นถึงตัวความละเอียดของพลูโตได้ค่ะI think there's a question in the chat. How do you apply AI skills into business in terms of career opportunity when AI artists enter the commercial world? And what is the most challenging AI skill gap for most people when stepping into AI application? Maybe we go for the first question first. How do you apply AI skills into business? Okay, how to apply AI skills into business? Well, AI skill for as long as I know, well, AI is basically a tool that makes easier tasks to do. So this AI will actually helping us to create done automatically. So actually, it depends on what kind of business you want to approach. Let's say you have for food, maybe food in the restaurant. You want those AI to be able to take order from your customer. So you can apply those AI to make an order for that. So basically that AI is replacing the task of human, but in the most computer way. So that's the essence of AI in the business, I think. Does that answer the question? I'll quickly translate. AI ถ้าพูดกันโดยรวมหรือง่ายๆมันก็คือมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้การทำสิ่งต่างๆมันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันระบบมันอาจจะอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นอย่างเขาคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำธุรกิจอะไรค่ะเพราะคำถามมันคือว่าเราสามารถใช้ AI ปรับกับในแง่ของธุรกิจยังไงแล้วก็มีหนทางสำหรับอาชีพหรือว่าในโลกของธุรกิจเป็นยังไงบ้างเขายกตัวอย่างว่าอย่างอาหารมันอาจจะสามารถ AI สามารถรับออเดอร์ได้แล้วก็อาจจะมีหน้าที่ที่สามารถไปแทนคนได้ในฐานะของคนเสิร์ฟซึ่งอาจจะมีบางที่ที่มีแล้วด้วยซ้ำI think another part of the question was in terms of career opportunity when AI artists enter the commercial world like AI artists can you see the question in terms of career opportunity when AI artists enter the commercial world? AI artists enter the commercial world. Well, for now, there's not a lot of AI artists for now, so I don't know what's going to happen when they are enter the world because it's not happening really right now. We are still in the middle of the transitional period to do that. But as long as I know that the AI artists, they use AI to make an art, to make something.
So which means that it's just only a tool to make those. So it's not really something that you have to do to, how can I say, to join like human with AI. I don't know if that answered the question. ก็ขยายไปจากคำถามเมื่อกี้นะคะว่าจริงๆศิลปินที่เป็น AI มันยังไม่ค่อยมีนะคะมันเป็นอะไรที่กำลังเกิดขึ้นมากขึ้นกำลังค่อยเกิดขึ้นจริงๆ AI น่าจะเป็นเครื่องมือในการสร้างศิลปะมากกว่าที่จะค่ะก็คือมันเป็นเครื่องมือมากกว่าที่จะเป็นกลุ่มงานหรืออะไรเงี้ยค่ะก็แต่ยังคิดว่าศิลปินยังชอบความสุขของการผลิตงานที่เป็นแมนนวลที่ใช้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ AI อยู่ค่ะ The next question. Oh, the second one. Okay. Yes. What is the most challenging AI skills gap for most people when stepping into AI creation? Okay, the most challenging, I think, for me is the effectiveness. I mean, like I said before, AI is a tool that you can make to make things easier. So if you make an AI that is not effective, it's going to be hard for you. So the most challenging thing is that you have to know your pattern of businesses or your pattern for creation. And then when you know that pattern, the algorithm of AI will join to those creation. I mean that it can, how can I say, work together. I mean, so how the AI can work together with us. So that's the most challenging, the effectiveness, I think. คำถามก็คืออะไรเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการก้าวเข้าสู่การสร้างงานหรือสร้างผลงานด้วย AI ค่ะอะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดนะคะเขาบอกว่าประสิทธิภาพของมันก็คือเขามองว่า AI มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นมันการที่จะสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองงานของเราหรือว่าให้มันสร้างอัลกอริทึมที่มันสามารถทำงานร่วมกับเราได้มันคือส่วนที่น่าจะยากที่สุดในการสร้าง AI ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ You're welcome. มีคำถามมีข้อเสนออะไรไหมครับเชิญนะครับอาจารย์วิมลมานมีข้อเสนออะไรไหมครับไม่มีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะอาจารย์นาฏขอบคุณค่ะไม่มีค่ะครับอาจารย์นาฏครับไม่มีครับอาจารย์ขอบคุณครับท่านผู้เข้าร่วมมีอะไรไหมครับเชิญได้นะครับครับผมไม่มีนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นคิดว่าถ้าไม่มีคำถามไม่มีข้อเสนออะไรแล้วก็ขอให้เป็นการกล่าวทิ้งท้ายหรือว่าคำฝากเอาไว้แล้วกันนะครับจากคุณแอนเดรียนนะครับ I think there are no more questions from the participants. Could you conclude your talk and maybe express some final words before we end the talk? Some final words. Okay, I haven't prepared for final words really. Yeah. I will try to make one. Well, most important thing is that because we already include the digital world in our daily life, so it's better for us to prepare what's going to happen in the future, so that the AI will not take out of control. There are some cases that AI that has been going wild, so we have to prepare for that. So basically we have to know the information what's going to happen from today onwards. We have to predict
what's going to happen in the future. And the inclusion of that is the relation with us and the human. So I think that's the most important part, to know what kind of connection we have. I think that's is that okay? Yeah. ก็เป็นการสรุปนะคะเราก็ต้องให้ความเป็นดิจิตอลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเราอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้คือเตรียมตัวสำหรับอนาคตในแง่ที่ว่าบางที AI ณตอนนี้ก็มีให้เห็นว่ามีบางส่วนที่เราเริ่มควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกับข้อมูลที่อยู่รอบตัวเราณตอนนี้และต่อไปเรื่อยๆเราต้องคอยอัปเดตตัวเองเสมอเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง AI แล้วก็ตัวของเราเองสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีด้วยค่ะ Thank you very much Mr. Adrian Zen Thank you for joining us นะโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญท่านคณบดีครับกล่าวเมื่อสักครู่ที่ผมเห็นมาใช่ไหมครับคณบดีครับสวัสดีครับ Hey Adrian Hi Okay, I'm so sorry I catch up your presentation parts of it at the beginning and some point in the middle and I went to the meeting but I came back at the end and well thank you very much for your sharing and well it's very important to understand that Indonesia and Thailand share a very similar situations in terms of the development of the IT and the AI and but to be more precise the situation in Indonesia is much more much more fast forward in terms of the size of your economy the size of your innovations and people who are in this field so we can definitely use your experience as a learning case and it's happening in Thailand as well and it's very important for us as a creative mind to be aware of this rapidly changing of the society so thank you very much for sharing and I hope it's very nice to see you again as well after we yeah so thank you very much and we hope that I really hope that we can join for more and further projects in the future and sure. Let me know thank you for your participation and it's very honored to have you with us this afternoon yeah thank you very much for having me in this webinar really okay จะแปลไหมครับเจมี่นิดนึงก็ได้แต่หลักๆก็หลักๆก็คือต้องขอบคุณนะคะคุณเอเดรียนแล้วก็อย่างที่ว่าการพัฒนาของIT และ AI มันค่อนข้างในอินโดนีเซียแล้วก็ในไทยมันมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าในอินโดนีเซียก็ค่อนข้างมีความก้าวหน้าทั้งในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็ในแง่ของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆแล้วผู้คนก็เลยอยากจะขอบคุณคุณเอเดรียนที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในส่วนนี้แล้วก็ทำให้เราตระหนักรู้ถึงโลกในหลายๆแง่มุมค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มาแชร์แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกค่ะ Thank you and see you again for next time ครับ Okay I will take my leave then Okay thank you for your patience I will see you soon Thank you yeah